ꯃꯤꯆꯝꯁꯤꯡꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯔꯤꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯪꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯩꯍꯧꯖꯔꯣ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯃꯤꯅꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯦꯂꯦꯝ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯜꯂꯕ matunda asida hakchang oina baraki icheda mathang thadarakhiba sayang chapchappa singi thawang karamna kaurasige tamthiraba sayang chapchappa singi lizadraba thawang sida Leikhidraba ipa satlaba sing ima satlabi sing ichen satlabi ina satlaba nakhoibu mikut amatasu kaudungandrido sono dinalihawani tunggi miron tauba itung induna thawai asina katpa ngamdrabasu ngasi nakhoigi nafamna katliba lei khuzok asina apengba oibiyuko leihariba aikhoina mapu magi mafamda hanna thonijari baraki ijelda matung thaudokta saram chat pasingi thawon karamna kaurasige tamthiraba saram chat pasingi lizadraba thawon sida Leikhidraba ipa satlaba sing mabo Jiribam rani mamabo telem thoibiga loinana thoibigi machanupi telem thajamanbibu phaduna pubikhi tang taramathoi ing lising aniga supna kun mari ninthauka numit chauratna nungthil gi pung anirom tarakpa tamthiraba sadagi suhena tamthiraba khutlai matik chana pairaba kuki ma lalhauba singna Borobekra police station ga nakna na leiriba Jaguradhor lamlong kaithel da leiba micham-singda khanghaudana landarakhtuna yum kaya mai thakhiba lan phung kaya manghankhiba loinana micham ani ipa satlaba lasham barem amadi maidam keso anibu nongmaina kaptuna hatkhiba masitasu natana thawai yaujaba lasham barengi hakchangbu meinungda langsinduna tumna mai hatoklamba masitasu natana taibangi nungaiba phajaba khangjadabata natana ima baba phauba ningthina kauba ngamjadriba tikliba lasham langamba yaina apopi mama haitongbi mayamba chikhainganba mabo Jiribam rani mamabo talem thoibi